Khe joto no tini yo pho chung Isor ni kautma chung khnalai nai. Chung joto hakchal sampha akhe je thing zaga wo tong pho no, tini chung bo srahma ni somoi yo chung Isor ni kautma chung khnalai na. Taoh bo purthimbi yo bari khe brouh rao tini yo jate jat khe brao ni choungmungma kromo bai tangmungma kromo bai khe se taoh bo ajkal ni somoi yo brouh rao no phrung kronai rao purthimbi yo baihkhouh ye tong ha. Are mi takhu rao no je thing zaga tong pho, bo no somoi srahha ri ye chung khnalai na, nailai na Isor ni kautma no. Akhe raisa monchi paithoh anjra nrao joto nailai di, tini yo khe chung Isor ni kautma tini yo chung thu khe chung silai naima khe, taoh wo ajkal wo Eastern Lighting Church of Almighty God hing ye baihkhouh ye tong ou. Brouh gbangma no bkha traso chári ye tini philmo lama bai tuinang ye tongnai rao baihkhouh ye tong ha. Are mi chung joto khathoinai rao bo Isor ni kautma khupor bai khe chung tikna ongsa naima joto no ma siri ou. Are mi chung Isor ni kautma chung pore nai khe nuh ou ro wo Johon 14 ni 6 wo chung pore nai khe chung nuh ou, aro ni ching yo chung pore khlai ye chung naimai ou na, bodei khe. Hing khe phai di, bo Eastern Lighting Church of Almighty God, brao ni samung le tma phi, akhe brao le tma khathoinai rao no brekhe lama phnuh tong phi, akhe brao samung tang tongmo ba kaham de hamya de, abo no tini yo chung bo video ni deing yo chung silai na. Hing khe ang nono Bible verse pho no ang ri ye thanng nai, nrao joto raisa monchi paithoh anjra nrao joto khnalai di. Bo Eastern Lighting Church of Almighty God rao phrungmo pho Bible bai gothe yama rao sroh se. Buktui le gboi, buktui le gboi ya, abo no sinai ong khe, khupor kaham sa thing se juda onglai ou. Gboima khupor le Ephesi 2 ni 8 ni 9 ni jora chung Bible tongmo khe chung pore naimai ou, ang joto no ang pore ye khnari phi nai. Ro tma hing ye soi phi thing, tma hing khe, khathoimo ni deing yo uaingsouhmo bai nrao no le tuikhouh yag ha. Himba bo le nrao sasaoh ni tangmo bthai bai ya. Abo le Isor ni mangna rimo bthai se, samung ni bthai ya. Samung ni bthai ong tong khe, keha suh bakhan ong wanou. Je brouh gboima bai khe bkha pherao ye Jisu no khathoi khe, bung se Isor ni uaingsouhmo mai ye pap ni tuikhouh yagmo mai ou. Bo se khupor kaham le. Are ong mi, tuikhouhmo le samung kaham tangmo bai le mai ya, khathoimo akhe Isor ni uaingsouhmo bai se mai ou. Are ong mi, bo khupor kaham ni khui ye tre juda khe thepha ye phrung yag khe, abo le gboi khupor kaham le ong ya. Hing khe chung uchih aro srai khna ha, hing khe chung uchih sasro ni kauthai no chung naiphi nai. Phnuh Splangmo 22 ni 18 ni ching 19 jora, aro le tma hing soiphi, bo no chung uchih chung nailai phi khe na. Bo boi ni sasao yagmo kau rao no khnanai suh no ang tikna ong di ma hing ou. Keha suh bo rao wo kau bau khe Isor bo boi yo sa yagmo ni kosla bini thing yo gbau ri nai. Akhe keha suh bo boi yo sasao yagmo kauthai rao ni mungha suh taingkhrai khui khe Isor bo boi yo sa yagmo abo hangmo mphang bthai bai abo doli bsing yo tong yag naima thuhsoing ya khe nai. Hing khe ro wo srai khe sa ha, are mi bo Eastern Lighting Church of Almighty God rao le Bible bai gothe yama khe se phrung ou brao le. Are ong mi, bo mthoh raisa chingmo le 1991 AD China wo se brao ni mthoh le bo kautma kaham Mathai 24:27 no la ye se Eastern Lighting Church of Almighty God hing ye mung ri yag ou. Mathai 24:27 wo chung srai khe chung nai khe nuh ou, akhe salka bai salthang ri ye nougkha phor dei mnusu bsala ni phai yag naima pho ong nai. Akhe ro wo tre chung naiphi mai ou, ro chung mai ou, nougkha phor dei khe se Jisu Khristo bung dophinaima phaima le phai nai. Are ong mi, brao le sa ou, Jisu le phai ha, taoh le broi ong ye se phai ha, abo bung khe Yang Xiang Bin se. Sasaoh no Lighting dei hing ou, bo se abo mthoh ni main leader, high priest le. Akhe brao ni leader ni mmung khe Zhao Yison se. Abo Yang Xiang Bin ni mamla boyfriend se. Are mi bo Zhao Yison se abo Yang Xiang Bin no Jisu hing ye prochar khe ou. Brao le sa ou, skang le Jisu chla ong ye se phai ha, taoh le broi ong ye se phai ha hing ye. Are ong mi se Yang Xiang Bin no Christ of the Last Days, Almighty God hing yag ou. Bung se Isor ni samung no tangsouh ni phaing mi sei. Akhe yang siang bini kau sa khe abo no le soi se laruh yag ou. Abo boi ni mmung khe The Word Appeared in the Flesh. Tma hing khe, bung le Isor ni samung no tangsouh ni phaimo ong mi. Akhe brao le phrung ou, smai kcham bai smai kta taoh le nangsi ya. Tma hing khe, abo le arphuh somoi ni baoh ye chouh sei. Taoh le abo yang siang bini samung kau dei khe se tongnai hing ye sa ou. Tma hing khe, yang siang bini le Jisu tongmo ni baoh ye sei. Akhe tuikhouhmo pho Eastern Lighting Church of Almighty God ni member ong khe se tuikhouhmo pho mai nai hing ou. Akhe brao le Mpha, Bsala akhe Phola Kthar Trinity no pho khathoi ya. Akhe brao le sa ou, Isor le yang siang bini ong ye se. Akhe The Age of Kingdom bo jora khe ni phai mi hing ye sa ou. Smai kcham wo khe The Age of Law, smai kta wo khe The Age of Grace, taoh wo khe The Age of Kingdom hing ye sa ou. Are ong mi, taoh wo le yang siang bini dei se tuikhouhmo le mai ou hing ye sa ou. Bodei khe se brao le phrung ou. Akhe tre Christian khathoinai rao no le lama kropai thanng ha se hing ou. Akhe Eastern Lighting Church of Almighty God no le Soyang Isor se tuithe tong ou hing ye sa ou. Brao le baptisma no pho khathoi ya. Bodei khe se ha manang wo brao ni mthoh ksaih ye tong ou. Hong Kong, New York, San Francisco, mainland China rao wo. Akhe brao le Christian rao no se naisuh ye prochar khe khou. Akhe brao ni mthoh wo phai ya ong khe skri ou, akhe phaingsing khe khe ou. Bodei khe se brao le gbangma brouh rao no pho búthaihmo rao pho tong ou. Akhe Ja Wison bai Yang Xiangbin le 2000 borsi 2000 sal wo khe USA wo se tongphai ha. Brao le New York City wo tong ye se abo mthoh no tuithe tong ou. Akhe brao ni YouTube channel pho tong ou, The Church of Almighty God hing ye. Are ong mi, thaohsouh phuh wo sa ni mchumo le, bodei khe se kauphi duari ha wo baihkhouh tong ha. Jisu ba broi ong ye de phainai hing ye Bible wo samo mai yo tei. Are ong mi, Jisu sanangmo dei khe se, Ang se Jisu hing ye phainai sei, abo phai tong sei. Mathai soima 24 ni 5 wo chung nuh ou. Tma ong mi, aini mmung wo brouh gbangma se, Ang se Khristo hing ye phainai sei, akhe brao gbangma no lama kro ri nai. Are ong mi, khathoinai rao tikna ong na. Bodei khe se Soitan samung tang ye tong ou, solainang solainang khe ye. Are ong mi, Bible wo torsa ya ong khe klái mai ou. Bible ni kauthai wo hahthu ye yarung suh ye torsa na, akhe gboima no si ye tong na. Abo ong khe se gboi ya ma no kaham ma khe si mai nai. Are ong mi takhu rao, bo Isor ni kautma tini yo chung khnalai ha, purthimbi yo gbangma philnaima, Isor ni kau no tui ye philnaima rao purthimbi yo phai ye tong ha, akhe chini zaga wo bo no souhphai ye tong ha, are ong mi chung joto tikna onglai na. Are ong mi nrao bo khupor no khna ye no brekhe ma tong. Jisu Khristo ba bung ba sa ya lei, ang broi ong ye phainai hing ye ba. Akhe tre tre kau chung gbangma chung khna ou, are ong mi chung joto tikna onglai na. Are ong bo Isor ni kautma no nrao khna bo ni khe tre maisao nai, buskang pho nrao akhe bo Isor ni kautma no nrao joto share khe di, nini chla pal takhu mkhu pho si mai na dei. Khakchang ha joto no Isor srabo ri thou.